Wazifumu wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene akunena kuti adakamvera mtsikana mnzake sibwezi pano ali m'mavuto. Mtsikana amene zina lake ndi Thandi amachokera ku Malawi komwe ku Blantyre. Mtsikanayo amapanga chibwezi ndi mnyamata wina amene amatchedwa Aubrey ndi mnyamata amene amathamangitsa mafailo. Thandi ndi Aubrey chibwenzi chinayambika pang'ono ndipo anthuwa ankakondanadi ndipo china chilichonse chinali bwino. Mu nthawi imene ankapanga chibwenzi, ex wa Aubrey anamfikira Thandi adamuwuza kuti ndikudziwa iweyo sukundidziwa padali pa foni, koma ineyo ndikukudziwa ukupanga chibwenzi ndi ex wanga amene ali Aubrey. Chonde nyamata ameneyo umuleke, nyamata ameneyo siwabwino, nyamata ameneyo amakonda kuzunza atsikana, nyamata ameneyo amakhalira kumenya atsikana, amakwiya zina zilizonse. Koma Thandi sadamvere, akuti chifukwa chakuti adali munchikondi ndi Aubrey. Amakhala kuyambira mu chaka cha 2025 akhala ali limodzi ndipo china chilichonse chinali bwino. Zotsatira zake anthuwa adapanga maplani ofuna kukwatirana. Kenako adakwatirana mu chaka cha 2026 January, ndi pamene adakwatirana. Ndi atayamba kukhala limodzi kudapezeka kuti Aubrey adayamba kummenya Thandi. Thandi akachokapo ankamfunsa udali ndi ndani, bwanji unachoka usandiuza. Zotsatira zake Thandi amapirirabe. Ndi kwapezeka kuti mu nthawi imene amakhalabe limodzi Thandi nkumapirira, akuti tsiku lina Thandi ex wake adantumizira message hi, koma Thandi uja sadayione message ija chifukwa chakuti foni idali ili pa charge. Komanso Thandi sankadziwa zakuti ex wake anafufuza namba yake adayipeza. Zotsatira zake adayiona ndi Aubrey adaona kuti mnyamata watumiza text wa Thandi anamfikira Thandi adayamba kumfunsa uyu ndi ndani. Atazumula adaona kuti ndi ex wake, ndi sanamuuze chilungamo mamuna wake uja chifukwa chakuti amadziwa kuti mamuna wake china chilichonse chimathera ndewu. Ndi akamuuza kuti ndi ex wanga zitheraso ndewu. Thandi adanena kuti ine sindikudziwa ndipo mnyamatayo sindikumudziwa kuti ndi ndani. Aubrey adatenga screenshot ya message ija komanso nkhope ya mnyamata uja. Kenako adambofufuza. Atafufuza adapeza kuti adali ex wa Thandi. Ndiye chifukwa chakuti Thandi adamuuza kuti mnyamata amene sindikumudziwa, adaona ngati kuti Thandi amabisa china chake, anthu amalumikizana, koma sankadziwa kuti Thandi samadziwa china chilichonse ndipo samacheza naye mnyamata uja. Mnyamata uja anangosaka namba ya Thandi ndi kumpanga hi. Zotsatira zake Aubrey adapita kwa Thandi adamumenya Thandi molabisa. Adamumenya mpaka na Thandi adafenta. Aubrey adachoka nyumba muja adapita, ndipo kumenali sakudziwika. Pano pa Thandi akulandira chithandizo ku chipatala ndipo akunena kuti banjali sakulifunanso. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, si ex wa munthu wina aliyense amene amakufunirani inuyo zoyipa ngati mupanga chibwenzi ndi ex wake. Ena ake amakufunirani zabwino, ndi bwino kumvera. Thandi apa akanaphedwa, koma wina wake adamuuza zakhalidwe lonyasa limene Aubrey ali nalo, koma sanamvere. Akuluakulu, pena pake kumvera ndi kwabwino. Makamaka mukaona tima mistake ting'ono tikuchitika and wina wake adakuwuzani poyamba kuti mnyamata amene khalidwe lake lakuti ndiye zina zake mukuziona zochitika, ndi bwino kumusiya mamunayo zisanafike povuta. Thandi anakaphedwa m'manja mwa Aubrey, wangopulumukira kuti wapezeka ku chipatala. Akuluakulu, muchina chilichonse chimene mukupanga kumvera ndi kwabwino. Ndimangofuna kuti nkhani iyi isakuduseni.